êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul hlăm găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mrăk News dŏng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si drei ƀuh hruê anei, snăn yơh anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga drei amâo lŏ dưi tŭ, amâo lŏ dưi gưt ôh kơ jih jang klei Yuăn klin tŭ juă, kơ klei Yuăn klin plah mhă lăn ala djuh, kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl čăm biêng mnah mdjiê kyua drei đăo Aê Diê msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin tŭ juă. Hruê anei si drei ƀuh, snăn Đêga drei, drei ƀuh leh dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, snăn drei nao hŏng klei ñu pia ôn hòa, hŏng klei dưi ŭn, hŏng klei ênang, hŏng klei jăk siam. Yuăn klin amâo mâo uêñ ôh. Mă čăm, mă biêng, mă krư̆, mă kđăl. Ƀiă êdi krư̆ drei ƀuh msĕ si 8 thŭn hlăm ƀuôn sang kâo mâo tlâo čô digơ̆. Leh anăn msĕ si drei ƀuh ama knap gơ̆ ƀuôn Kŏ Mleo 14 thŭn. Leh drei ƀuh Y Nguyen Knul 18 thŭn wĭt sang war djiê. Anăn yơh jing ôn hòa. Ôn hòa anei jing knhal tuč, jing hơăi mang mơh. Yuăn klin bi mjing, Yuăn klin ngă msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh jih leh. 2001, 2004, 2008, 2012, snăn Yuăn klin ñu hơ̆k snăk yơh. Nao msĕ si Đêga drei blŭ čhul, ba djam kơ Yuăn klin, ba brei rŏng kơ Yuăn klin biêng, ba brei asei mlei Yuăn klin krư̆ hlăm sang war. Snăn yơh, Đêga drei mâo klei duê, mâo klei blŭ. Đeh mrâo thâo klei lu, ai ngêñ ti đah da, êwa ngêñ ti kŏng đŏk. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, drei ƀuh si ngă, hruê 11 mlan 6, thŭn 2023, si ngă, snăn drei ƀuh yơh. Ơ pô mtô, ơ khua pô mtô, anei hmei nao yơh. Sui leh djuê ana drei, Yuăn klin dôk mă hma, dôk plah mhă, pưk hma êa djuh drei, dôk krư̆ đăl drei đăo Aê Diê, dôk čăm biêng pưk sang drei. Sui leh, anei hmei nao yơh. Ơ khua pô mtô, brei ih pioh mmông kơ hmei. Ơ msĕ si khua pô mtô, ơ čar tač êngao, brei ih dlăng ba hmei đa. Brei ih đru dŏng hmei đa, msĕ snăn. Si ih ƀuh, nao yơh, hruê 11 mlan 6. Ênguôt snăk. Čhum brung, ao brung, AR-15, phao CKC, leh phao AK, nao blah yơh, nao mnah yơh, čiăng kơ ala čar rŏng lăn arăng thâo. Čiăng kơ ala čar rŏng lăn arăng mkra brei kơ jih jang klei Yuăn klin tŭ juă. Ngă jhat ƀai kơ jih jang klei Yuăn klin plah mhă lăn ala djuh. Ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn si drei ƀuh. Yuăn klin pao ñao ñiêk msĕ êmông mă ƀuôn blang yơh găp djuê êpul ah. Snăn yơh msĕ asâo ruă, msĕ asâo khŏ yơh. Mă yơh, mnuih nao jing đang phê, biêng hlăm đang phê, đa hlŏng mnah gơ̆ hlăm đang phê. Ya năng bruă gơ̆ thâo. Đa digơ̆ nao mă kan čĭm đĭ êdeh hlăm êlan klông hlŏng mă, hlŏng mnuih gơ̆ hŏi êdeh hlŏng djiê hĕ. Drei ƀuh leh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, nao ƀơ̆ lŏ, tiŏ mnah ƀơ̆ lŏ, kdâo bi êa mă kan, tiŏ guê̆ gơ̆ hlăm êa. Snăn yơh, hruê anei, si drei ƀuh. Snăn yơh, adôk dua hruê. Ngày 27 anei, snăn si ngă, snăn yơh ti ala čar Amêrik dih. Ti čar Mi, ti Nhà Trắng. Snăn mrô sa, Amêrik Mi êmuh knŭk kna Yuăn klin ya klei ih phat kđi phung 100 čô anăn. Ƀiădah hlăm cuốn băng video nao mnah blah mâo 40 čô. Leh si ngă ih phat kđi, hmei lač leh kơ ih phat hŏng klei djŏ, klei soh, Yuăn lač đúng người, đúng tội, đúng pháp luật. Ih phat kđi hlăm sang phat kđi, hlăm hdră bhiăn phat kđi, leh anăn mâo wăt msĕ si Mi lač lawyer, ñu mâo luật sư. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiădah si ngă, Hruê anei drei ƀuh, phat kđi pŭ mă krah êlan, pŭ mă krah klông, pŭ mă hlăm sang krư̆, dŏ msĕ si sang mnă anôk tỉnh Đắk Lắk anăn. Ƀuh yơh, trại giam công an tỉnh Đắk Lắk. Tinăn yơh hlŏng phat kđi. Si ngă ñu phat kđi tinăn ñu lač, tơdah ih phat kđi hlăm êngao msĕ si, si ngă ti tòa án tỉnh Đắk Lắk snăn yơh ñu srăng mâo phương án B mtuh yơh. Tinăn tòa án tỉnh anăn ñu ƀuh jing mnư̆ mnang hgăm ênĕ jăk amâo mâo dưi mŭt ôh. Ih ƀuh yơh, ñu dôk răng kơ phương án B. Snăn yơh, kơ klei phat kđi anei, Amêrik amâo mâo tŭ ư ôh kơ Yuăn klin phat kđi, yua amâo djŏ hdră ôh snăn yơh ti anăp anei. Snăn Amêrik iêu Yuăn klin kơ klei phat kđi amâo găl amâo djŏ ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh jing tal sa. Srăng êmuh ñu hruê 27 anei. Bi mta dua, snăn Yuăn klin, aduôn aê lŏ êmuh ñu, Amêrik lŏ êmuh ñu, kơ Đêga jing mnuih pô lăn, si ngă hruê anei. Ih čăm pưk ñu, ih čăm sang ñu, ih biêng pưk sang ñu, msĕ snăn. Snăn yơh, si ngă Yuăn klin srăng wĭt lač. Snăn yơh drei ƀuh jih klei anăn, ti anăp anei, Yuăn klin anei, snăn yơh drei ƀuh lu mta ñu srăng đối mặt hŏng cộng đồng quốc tế, msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn, Yuăn klin kâo lač leh, ñu jih mmông kơ ñu leh, jih thŭn kơ ñu leh, msĕ snăn. Snăn ih dlăng. Snăn yơh, hruê anei mơh, ih ƀuh kơ Yuăn klin anei, si ngă, ih dlăng nik. Snăn arăng dưm kơ ñu jing msĕ si ñu pia sổ đen theo dõi quan tâm đặc biệt. Kyua ya ngă sui leh aduôn aê dôk dlăng kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin. Mă lăn ala djuê ana Đêga, kăm ghă Đêga đăo kơ Aê Diê, krư̆ đăl Đêga kyua kơ klei akâo klei êngiê klei đăo. Kyua kơ klei akâo knŭk kna Yuăn klin kdŭn đuĕ mơ̆ng ala dap kngư čiăng, kyua kơ klei akâo knŭk kna Yuăn klin plah mhiă lăn ala djuê ana Đêga, brei Yuăn klin wĭt. Pŭ mđuĕ wăt lĭng kahan, pŭ mđuĕ jih jang djăp mta răng nao. Yuăn klin, lĭng kahan ñu, êdeh êdâo ƀuôn knŏng ñu wĭt mơ̆ng ala dap kngư čiăng. Snăn yơh, Yuăn klin krư̆ đăl. Ih ƀuh yơh. Yuăn klin lač mâo tuôm ngă jhat kơ phung Đêga đăo Aê Diê, mâo tuôm mă lăn ala êa djuh. Ƀiădah drei ƀuh lăn drei, pưk hma êa djuh drei jih pha Yuăn klin leh. Snăn êbâo, êbâo, êbâo hecta. Snăn ênguôt snăk. Ih dlăng wĕ. Snăn yơh drei ƀuh si ngă, Yuăn lač điển hình nổi bật nhất ti ƀuôn Lê, ti ƀuôn Lang, ti ƀuôn Êa Măp, ti ƀuôn msĕ si drei ƀuh Êa Sŭt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh mă mơ̆ng ƀuôn Êa Sŭt, ƀuôn Êngông Niê Kdăm, đuĕ nao phă ƀuôn Lang, đuĕ nao truh kơ ƀuôn Êa Măp, êbâo, êbâo, êbâo hecta. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă lăn anăn knŭk kna Yuăn klin lač jing ngă jing jai. Hợp đồng tạm thời, ƀuh yơh. Ƀiădah mông jih leh dơ̆ng mơ̆ng năm 76, hlŏng hruê anei, Yuăn klin amâo ba wĭt ôh. Leh kgŭ tinăn, ƀuôn sang nao ngă hră akâo wĭt lăn, Yuăn klin mă krư̆, mă đăl, mă ngă jhat, mă čăm, mă biêng, krư̆ digơ̆ truh kơ 20 čô kyua akâo wĭt lăn. Ƀuôn Êa Măp krư̆ 15 čô. Ƀuôn Lang krư̆ truh kơ êma čô, snăn 20 čô. Snăn yơh, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, jih jang klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, snăn drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei amâo dưi gưt ôh, snăn yơh kbiă hriê hruê 11 mlan 6, anăn yơh jing klei mnah mblah mtuh. Snăn Yang Yêhôwa mă lač, ti anôk mâo klei ktư̆ juă, tinăn yơh mâo klei mnah mblah. Si drei ƀuh hruê 11 mlan 6. Snăn ti ƀuôn Êa Mtă nao tuh êa asit hlăm akŏ êa digơ̆ mnăm, hlăm êa bi kdơ̆ng ngă lŏ digơ̆. Snăn ƀuôn sang dưi hdĭp mơh, dưi mda mơh. Snăn yơh ƀuôn sang amâo dưi gưt, amâo dưi tŭ kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă. Snăn yơh Yuăn klin amâo mâo lăn ôh ti Hà Nội dih, ƀiădah mâo lăn čhĭ sa lô 10 héc, Yuăn klin čhĭ 2 tỷ rưỡi truh kơ 3 tỷ ti huyện Cư M'gar. Anôk bi mă anăn. Bi Êđê ya mâo. Ih ƀuh yơh, lăn anăn lăn hrah knah mñê čar Đêga, Êđê mâo lăn ngă, Êđê mâo lăn čhĭ, boh djŏ hĭn. Ƀiădah amâo mâo ôh, Yuăn nao plah mă, Yuăn nao čhĭ, Yuăn mă Êđê bi mdjiê hĕ, krư̆ hĕ, mă lăn Êđê jing lăn Yuăn, mă čar Êđê jing čar Yuăn, ñu amâo thâo jing ôh. Hruê anei, djăp anôk ala ih dlăng wĕ. Ti ala čar Mi, ti ala čar Thái Lan, leh djuê ana Đêga ti ala dap kngư čiăng dôk rŭng răng. Hruê anei, Yuăn klin ăt dôk huĭ mơh. Snăn yơh, hruê anei, tar ƀuôn êlan, Yuăn klin dôk răng, dôk gak, kyua ya ngă, Yuăn klin huĭ, ñu pia Yuăn lač phương án B tiếp theo. Snăn yơh, drei kăp dlăng, kâo lač leh, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, jih jang klei Yuăn klin mă krư̆ đăl mnah mdjiê drei, Yuăn klin mă pưk hma drei mâo jing ai mang. Snăn ti anei Yuăn klin jih mmông leh drei kăp dlăng, msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ, Êđê Mrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan arăng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, arăng gang knŭk kna bi kyar lăn plei săm krŏ.